Okay, let's unpack this. Have you ever tried to really quiet your mind, properly sit still, and then found it just puts on this unexpected internal show? We're talking about those like fleeting images, maybe sensations, sometimes even whole scenes that just pop up when you're seeking that stillness. It's pretty common, I think, but how do you actually navigate it? What do you do? Well, what's fascinating here and what we're digging into today is a source that gives a really precise kind of practical guide for managing these subtle internal states. We're doing a deep dive into an excerpt from an audio teaching, actually, and it offers this distinct roadmap, you could say, for meditators or really anyone exploring inner stillness. It's about more than just having the experience. It's about understanding how to interact with these things that come up. Right. So our mission today is to pull out the wisdom on how to tell the difference between, say, profound insight and just mental drift. And crucially, how to keep moving forward on your path, towards deeper clarity. So this deep dive is definitely for you, the learner, who wants to know not just what's happening inside, but what to actually do about it. So where does this teaching start? What's like the very first hurdle many people hit when they try to quiet their minds? This source points directly to a really common issue. Tension. That feeling of being tight as a habit that just seems to stick around, and talks about how to counteract this both physically and mentally. Yeah, and the specific instruction it gives for releasing that tension is quite key. It says, do not strain. Don't intently gaze at the center of the body at the seventh base, which for anyone unfamiliar, that's a specific energetic point often visualized in these kinds of traditions, usually around the navel area or a bit higher. Instead, the guidance suggests just allowing the eyeballs to roll up as far as they comfortably can, gently, and then just letting them return to a normal, relaxed state. The focus then sort of gently shifts to finding a comfortable spot inside and simply sustaining stillness, just holding it gently in the mind. Okay, so relax the eyes, find that inner comfort. And then once you're settling into that stillness, what about mental images? The teaching gives a really clear directive here. You can use an image or not, but if you do, it needs to be pure. That sounds important. It is, yeah. Yeah. Very specific. These have to be images that lead to purity and radiance of the mind, and it explicitly warns against any images that might induce, lust, desire, anger, or thoughts of harming others. The examples it gives are quite concrete. Maybe a crystal ball or images of revered figures. Like these are highly respected spiritual teachers or founding masters in the specific tradition, so they act as powerful mental anchors for practitioners. Or it could even be everyday things like fruits and roots if you're a vendor, or thinking about letting go of hair. The key thing, like you said, isn't just what you see, but the underlying purpose. The intent has to be about elevating the mind. Ah, I see. So it's not just about seeing something pretty. It's about what that image represents for your inner state, for your journey. Okay, so with that foundation relaxation, pure focus as your mind starts to settle down, what happens next? What emerges? This teaching introduces a really interesting concept it calls nimitas lianlos, drifting visions. It describes them as images or scenes that appear as the mind begins to stop and become still to a certain extent. Right. And what's really important to grasp about their nature is the source clearly says they're not actual solid realities. They might show up as sort of narrative-like stories or maybe just unstructured visions, shapes, lights, which raises a big question, doesn't it? If they're not real in the usual sense, then why are they appearing? What are they? The teaching explains they actually signify progress. It means your concentration has advanced to a level where images arise. It shows you're getting somewhere. That stillness is deepening. Okay, so they're a signpost. But here's where the guidance gets, well, really counterintuitive, I think. How are we actually supposed to react to these drifting visions when they show up? The instruction is incredibly clear. You must just observe them passively. Passively, exactly. The core insight here is a complete suspension of your usual analytical thinking, your judgment. Basically, the instruction is, watch these visions with total neutrality. You strip away all the questions of why or how and just let them be. The don'ts are just as important as the dos. You must not get emotionally involved. And crucially, you must not have questions in your mind. Things like, is this real or not? Wait, where did it come from? Wait, why is it here? Wait, or how did it get here? ATE. You're explicitly told not to seek answers. Don't try to figure it out. The teaching uses this powerful analogy. We are still like kindergarten students, meaning we don't need to analyze, research, or criticize the experience. Just watch. Wow. That kindergarten student analogy is so vivid, isn't it? And the other comparison, too. It's like watching a movie or scenery, like looking out of a car window at the clouds, mountains, trees, people, rivers, or the sea.
without thinking anything at all, just letting it flow past. Exactly. And these visions, they can be really diverse. It mentions people, animals, objects, even scenes of hell or heaven, or maybe daily life events, past events, or even future events. But it also notes this is for some individuals, not all. Not everyone experiences them in the same way. And then there's a critical warning. If you get attached to these drifting visions, your progress will stop. Mm-hmm. And if you focus too much on them, try too hard to hold on to them or figure them out, they might actually disappear, which could then lead to regret, feeling like you lost something. So the desired mental state is just maintaining a completely neutral mind, without happiness or displeasure, without desiring to know or see or understand the details of whatever drifts by. That's such a freeing thought, though, isn't it? Just letting things be without grabbing onto them. It really makes you wonder, how much mental energy do we normally spend just in our daily lives trying to analyze every little thing, questioning, getting emotionally tangled up with every passing thought or, fleeting idea? What if we could apply the same principle, just observing without attachment or judgment, to all the sort of drifting visions of our everyday thinking, even outside of formal practice? That's a really insightful point. This detachment piece is absolutely key. So the goal isn't actually to get these visions or even to understand them intellectually at this stage. It's about using them as a kind of stepping stone. They're part of the journey, yeah, but they're definitely not the destination. The ultimate aim, as the teaching describes it, is to continue observing until you reach a final image where your mind feels stable and perfectly still, and that leads to a clear and pure mind. This clear mind is what we're trying to achieve. Okay. The teaching also offers some really practical tips for sustaining the practice. Like, if you feel sleepy, just allow yourself to fall asleep. Don't fight it. If you feel tired or uncomfortable, adjust your posture. Make yourself comfortable. And if your mind wanders off completely, it suggests you open your eyes and look at an image. Maybe one of those pure images like crystal ball or a pure Buddha image. Look at it until your mind feels at ease again, and then gently close your eyes and continue. All this meticulous guidance, it's ultimately about achieving that inner life, finding what it calls the Dhammakaya, or the inner Buddha image, which represents this really profound state of enlightenment, inner wisdom. And it emphasizes the practice should be done quietly and individually for real progress. So wrapping this up, what does all this really mean for you, the listener? We've just taken a deep dive into a very specific and yet truly counterintuitive guide. A guide to managing what happens when our minds try to quiet down those drifting visions that can either get in the way or actually help our progress, depending on how we react. Yeah, and if we connect this to the bigger picture, I think it suggests that true insight doesn't come from chasing after specific phenomena or exciting experiences. It comes from cultivating this consistent, unattached awareness, just being present with whatever arises. The wisdom here really teaches us that subtle art of discernment, recognizing a transient experience for what it is, just a passing show, and then letting it pass, keeping that neutral mind so you can move towards something more profound, more stable, real clarity. I think what's truly compelling about this deep dive, for me anyway, is how much it challenges our normal way of thinking, our ingrained habits of analysis and judgment. It really makes you consider, what other areas of your life could actually benefit from this kindergarten student approach? Where you simply observe what comes up, thoughts, feelings, situations, without immediately needing to dissect it, question it, or attach yourself to it. Just watch. Something to think about.ส่วนท่านที่ตึงเป็นอาจินเป็นอาชีพเลยนั่นก็ต้องแก้ไขโดยการไม่เหลือบตามมองไปที่กลางกายฐานที่ 7ให้ลูกตาเหลือกช้อนขึ้นไปได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแล้วก็ปล่อยลูกตาเป็นปกติทำความรู้สึกณจุดที่เราสบายจะนึกเป็นภาพก็ได้หรือจะไม่นึกเป็นภาพก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะนึกอย่างสบายๆประคองใจให้หยุดนิ่งเรื่อยไปหรือจะเริ่มต้นจากภาพที่เราคุ้นเคยก็ได้เหมือนอย่างทุกๆวันนั่นแหละแต่ต้องเป็นภาพที่นำมาซึ่งความบริสุทธิ์ผุดพองของใจเรานะจ๊ะ
อย่าให้เป็นภาพที่นำมาซึ่งความกำหนัดยินดีในกามความขุ่นมัวขัดเคืองใจและคิดจะเบียดเบียนเขาให้เป็นภาพที่ยกใจให้มันสูงขึ้นเช่นภาพดวงแก้วองค์พระคุณยายพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำเป็นต้นหรือจะภาพผลหมากลากไม้ที่เราค้าขายก็ได้ปลอยผมก็ได้เอาอย่างเดียวทีนี้เมื่อทำไปเรื่อยๆบางท่านภาพนิมิตเกิดเป็นเรื่องเป็นราวก็มีไม่เป็นเรื่องเป็นราวก็มีถ้าภาพเกิดมาถ้าเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยเราก็ดูเฉยๆแต่อย่าไปมีอารมณ์ร่วมอย่าไปมีคำถามในใจเอ๊ะอะไรจริงหรือไม่จริงมาจากไหนมาทำไมมาอย่างไรอย่าไปตั้งคำถามนะจ๊ะมันเป็นภาพนิมิตเลื่อนลอยที่เกิดขึ้นในช่วงที่ใจเริ่มหยุดเริ่มนิ่งในระดับหนึ่งแต่ว่ายังไม่ใช่ของจริงของจังอะไรนะไม่ต้องไปแสวงหาคำตอบให้ดูไปเฉยๆรู้แล้วไม่ชี้ดูอย่างเดียวอย่าไปมีอารมณ์ร่วมด้วยดูธรรมดาธรรมดาได้ใจจะเป็นปกติไม่มีอารมณ์ยินดียินร้ายเลยนะอารมณ์เป็นกลางกลางเฉยๆจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของหรืออะไรก็ตามดูไปเฉยๆเพราะว่าเรายังเป็นนักเรียนอนุบาลอยู่ยังไม่ต้องไปวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ประสบการณ์ว่ามันเป็นอะไรมีหน้าที่ดูอย่างเดียวคนสัตว์สิ่งของเป็นเรื่องเป็นราวก็มีเนี่ยเป็นภาพนรกก็มีภาพสวรรค์ก็มีสำหรับบางท่านนะจ๊ะบางท่านไม่ใช่ทุกท่านถ้าเกิดขึ้นเราก็ดูเฉยๆหรือเป็นภาพเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันหรือสิ่งที่ผ่านมาแล้วในอดีตหรือสิ่งยังมาไม่ถึงในอนาคตก็ตามมันยังไม่ใช่เป็นจริงเป็นจังอะไรนะเราดูเฉยๆดูไม่ต้องไปคิดอะไรเหมือนดูภาพยนตร์ดูทิวทัศน์อย่างนั้นแต่ให้รู้ไว้ว่าเราได้ก้าวหน้ามาในระดับหนึ่งแล้วสมาธิก้าวหน้ามาในระดับที่ภาพมันเกิดแปลว่ามันเป็นนิมิตเลื่อนลอยดูไปเฉยๆดูไปสบายๆแล้วเดี๋ยวภาพนั้นก็จะเปลี่ยนไปเองเราก็ดูการเปลี่ยนแปลงของภาพโดยไม่มีอารมณ์ร่วมอะไรใจให้จืดสนิทอย่าให้มีความยินดียินร้ายอยากรู้อยากเห็นอยากรู้เรื่องราวอะไรต่างๆเฉยๆดูไปเรื่อยๆจนกว่าจะไปถึงภาพสุดท้ายที่ใจเรามีความรู้สึกมั่นคงนิ่งสนิทใจใสๆบริสุทธิ์ใจใสๆต้องทำอย่างนี้นะลูกนะถ้าเราไปติดภาพนิมิตเลื่อนลอยเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะอยู่แค่นั้นมันไม่ไปไหนยิ่งไปสนใจมันมากเข้าเดี๋ยวดับหายไปเลยพอหายไปแล้วก็จะเสียดายขึ้นมาซะอีกเพราะฉะนั้นให้เฉยๆรู้ทำเป็นไม่ชี้ทำเหมือนเด็กนักเรียนอนุบาลดูไปเรื่อยๆเหมือนดูทิวทัศน์นะจ๊ะเหมือนเรานั่งรถดูทิวทัศน์ดูท้องฟ้าดูหมู่เมฆภูเขาต้นไม้ผู้คนแม่น้ำทะเลอะไรอย่างนั้นเราก็ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นสำคัญตรงนี้แหละโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นถ้าทำได้อย่างนี้เดี๋ยวจะดีจะก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆและก็เหมือนทุกวันก็คือง่วงก็ปล่อยให้มันหลับในกลางเมื่อยก็ขยับฟ
ฟุ้งก็ลืมตามาดูคุณยายในภาพดูหลวงปู่ในภาพดูดวงแก้วองค์พระใสๆพอใจสบายแล้วก็หลับตาใหม่ค่อยๆหลีตาลงไปหรือจำให้ง่ายกว่านี้ก็คือทำตัวให้สบายทำใจให้สงบเดี๋ยวจะพบแสงสว่างภายในพบดวงธรรมพบกายภายในพบองค์พระนะจ๊ะต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆนะลูกนะ